Bungx zingv mangc gaax maaih kaeqv mienh fai kaeqv janx nyei fai. Ndau wuov nyei, mbuo maaih a'cengx kuon fin-saeng mbuo hmuangv doic yiem Canada daaih aengx caux ndau wuov jouh nauz mbuo i hmuangv yiem Canada daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo zoux baac leiz-baaix dongh mv gaengh hiuv duqv ndau wuov jouh nauz mbuo, jouh miangh mbuo, cengx mbuo hmuangv doic nor mingh caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo se daaih yiem fatv nyei. Yietv maaih haaix nyungc mbuo mbuox taux nor ninh mbuo yaac daaih caux jienv mbuo ndau wuov juangc jienv. Maaih qangx nor mbuo yaac mingh orn hnyouv ninh mbuo, mingh juangc caux ninh mbuo. Ninh mbuo daaih benx hnangv mbuo jiu-baang mienh hmuangv doic nor lorqc. Mbu'ndongx se nqaeqv norm gapv-jaaix hnangv weqv. Nqaeqv norm gapv-jaaix hnangv. Cuotv liuz ndau wuov cengx mbuo aengx caux jouh nauz mbuo, yie piatv haaix dauh nyei fai? Yie bungx ndortv haaix dauh ndau wuov mv duqv zieqv taux mbuo kaeqv mienh fai ih ndorm? Mbuo longc hnyouv, ih ndorm se mbuo nyei hitv zoux gong aengx gauh longx deix jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Mv baac mbuo ndau wuov zueiz nitv deix doic nor, hnamv daaih aengx gauh siouv deix. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv maaih buonc bieqc daaih gapv jienv doic benx yietc norm guanh yiem Ziouv Yesu nyei sin. Yie mbuo nyunc bun Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei jiu-baang nyei m'nqorngv. Yie mbuo tov ndoqv m'nqorngv baaix ceng buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yiem yie mbuo nyei nzung, yiem yie mbuo juangc jienv liuc leiz nyei leiz-baaix nyei gong-ginc, tov yietc zungv bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih, weic zuqc meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih buoqc zaangc meih. Yie mbuo mv haih duqv hnangv fin-mienh maaih yietc nyeic, maaih zingh nyeic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac dongh yie mbuo maaih nyei zingh nyeic, yie mbuo maaih nyei banh zeic, yie mbuo haih zoux duqv nyei, yie mbuo tov juangc jienv, juangc sing qiex, juangc nzung baaux, juangc buonv Ging-Sou doqc, yaac juangc dauh Singx Lingh bangc meih dorh yie mbuo ih ndorm. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz-doic haih duqv daaih taux naaiv yiem Ziouv nyei singx dinc mbu'ndongx. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tov juix ih ndorm nyei gong-bou bun Ziouv yienc jauv dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zungv jiu-baang orqc, dongh mbuo yietc zungv maaih baengh orn aengx yietc norm leiz-baaix duqv nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo souv jiez sin orqc, juangc jienv baaux nzung. Bun mbuo saauv mbuo nyei Ging-Sou orqc, mbuo nyei siang-ngaengc waac maaih mbu'ziex buonv. Hnangv gorngv mbuo haih baaux nzung nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm yiemc Ging-Sou daaih ndaangc deix, haaix norm yiem mbu'ndongx, haaix norm yiem nqa'haav orqc. Baaix jienv mbuo, bun mbuo dongz deix sin, ga'siouv deix fai. Mbuo oix dongh taux Ging-Sou, mbuo oix gorngv taux naaiv siang-ngaengc waac. Giduc mienh mbuo horpc zuqc hiuv, Giduc mienh mbuo horpc zuqc hiuv, se horpc mbuo mengh maiv buonc Meih mbuo baaux duqv mbui nyei hnangv nor nor, mbuo haih Ging-Sou camv nyei oc, haih doqc. Maaih Ziouv Yesu yiem yie nyei hnyouv, hnyouv ziouc maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu benx mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Da'faanh mbuo maaih Ziouv Yesu, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo oc. Maaih Ziouv Yesu yiem yie nyei hnyouv, hnyouv ziouc maaih baengh orn, hnyouv ziouc maaih baengh orn, hnyouv ziouc maaih baengh orn. Maaih Ziouv Yesu yiem yie nyei hnyouv, hnyouv ziouc maaih baengh orn, hnyouv ziouc maaih baengh orn. Maaih Ziouv Yesu yiem yie nyei biauv, biauv ziouc maaih baengh orn, biauv ziouc maaih baengh orn, biauv ziouc maaih baengh orn. Maaih Ziouv Yesu yiem yie nyei biauv, biauv ziouc maaih baengh orn, biauv ziouc maaih baengh orn. Yunh bun Yesu zoux yie nyei Ziouv, jiu-baang ziouc haih hnyangx, jiu-baang ziouc haih hnyangx, jiu-baang ziouc haih hnyangx. Yunh bun Yesu zoux yie nyei Ziouv, jiu-baang ziouc haih hnyangx, jiu-baang ziouc haih hnyangx. Yunh bun Yesu zoux yie nyei Ziouv. Yunh bun Yesu zoux yie nyei Ziouv, jiu-baang ziouc haih hnyangx, jiu-baang ziouc haih hnyangx, jiu-baang ziouc haih hnyangx. Yunh bun Yesu zoux yie nyei Ziouv, jiu-baang ziouc haih hnyangx, jiu-baang ziouc haih hnyangx. Mbuo lomh nzoih daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Laatc jiex mingh, laatc jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Laatc jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Aengx faaux nzunc laatc jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu. Weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Laatc jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu. Laatc jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Laatc jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Bun mbuo zueiz njiec duqv oc. Mbuo tov mbuo nyei fongc horc nyei guaan cuotv daaih liuz mbuo tov mbiu tengx mbuo daux gaux weic fongc horc. Mbuo norm ziangh hoc daux gaux weic fongc horc. Ziouv, Ziouv, laengz zingh Ziouv, meih za'gengh longx haic. Ziouv, meih zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv. Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc za'gengh longx yiem meih daaih. Meih ceix fuqv bun yie mbuo maaih qaqv, maaih zingh nyeic, maaih gong. Tov norm ziangh hoc bun yie mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv fungx da'nqaang bun Ziouv, bun yie mbuo maaih cong-mengh, bun yie mbuo haih longx horpc daaih bun meih mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo haih zoux meih gong. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Ziouv benx mbuo nyei wuonv nyei wuov norm la'bieiv oc. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Liuz yie haiz oix gorngv deix dien oc, longc deix dien ziangh hoc gorngv nyei die mbuo nyei, nyei maa mbuo nyei zingh ginx hnangv haaix nor ninh mbuo sienx Yesu. Yie hnangv haaix nor hlo yiem yie mbuo nyei hmuangv doic, sienx Yesu nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc. Wuov zinh ndaangc nyei die mbuo, ninh mbuo yiem Zingh Haiv, yiem Cing Gueic Laangc, yie cuotv seix yiem naaic. Mv baac liuz ninh mbuo, yie mv gaengh haih gorngv waac mv bei, haih gorngv aqv mv bei, mv baac jangx mv duqv. Ninh mbuo suiv njiec, oix suiv njiec yiem Korng Laanh deic-bung. Ninh mbuo gorngv haiz mienh mingh mangc deic-bung gorngv, deic-bung yaauc haic, ndau jangv haic, da'faanh meih maaih qaqv nor, meih haih zaqv duqv ndeic gemh camv nyei bun meih hnangv nor, gemh dauh nyiemz haic, zuangx ga'maeqc daaih longx haic, yietc diuh ga'maeqc nyiex biaa norm dorngc. Hnangv naaic ninh mbuo gengh oix njiec mingh yiem Korng Laanh deic-bung oc. Liuz hnangv naaic ninh mbuo maux ziangx lotv la'haaix, bien jienv hmuangv doic oix suiv mingh lungh ndorm nziouv nyei. Ninh mbuo bien hmuangv doic jiex jauv, bien ga'naaiv. Liuz nyei ong ninh bien mv nzengc, liuz aengx daux nqaang mingh zorqv deix ninh nyei hnyungv ga'naaiv mv bei, ziqc mv bei hnyungv, dongh cuqv ziqc mv bei hnyungv. Liuz ninh daux nqaang mingh zorqv, liuz jiex jauv lotv zong ninh daic mi'aqv. Hnangv naaic nyei die mbuo, ninh mbuo haih haaix nor zoux? Wuov yaac deic-bung lungh ndorm nziouv, mouc yaac om jienv, liuz ninh mbuo yaac mv maaih city nyei douz la'haaix yiem jauv-hlen, ninh mbuo mangc mv buatc. Liuz yietc norm lotv jiex mingh, hnamv jienv tiux mingh zorqv ong nyei se mv gaengh duqv mingh hnangv, lotv aengx ganh norm aengx jiex hnangv naaic. Liuz ninh mbuo siou duqv deix ninh mienh lui-houx, dongh haaix nqanx mbungv dongh hlo deix, lotv nganx mv zuqc wuov, ninh mbuo siou duqv deix baav oc, mingh zoux mienv. Ninh mbuo hnamv jienv zoux mienv yiem siang-deic-bung, dorngx yaauc haic nor, mv baac ninh mbuo hnyangx-hnyangx fu'jueiv butv baengc, hmuangv doic camv daaih, mv dauh butv baengc, mv dauh butv baengc, ninh mbuo zuqc lorz nyaanh daaih. Mv gunv ninh mbuo maaih nyei nqorngv limc fai la'kauv mbei nyungc ga'naaiv jiem fai nyaanh diuh dorh mingh zoux mienv, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn liuz, ninh mbuo sienx kaux Yesu daaih. Liuz yie haih gorngv waac nyei ziangh hoc, yie buatc nyei die, ninh sienx Yesu daaih mv baac haaix zanc ninh oix zoux hnyungv, ninh oix daav ninh ganh nyei za'eix. Heuc nyei maa liouh jienv jai nyei m'nqorngv oc. Ninh nyanc ninh oix mangc jai nyei m'nqorngv, ninh gorngv mangc cim nor. Liuz nyei maa gorngv, Aav, youz haic, zuqc mangc lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih haaix nyungc yaac hnoi-hnoi longc nyei fungx bun Tin-Hungh. Mv baac nyei die ninh caux se nanv jienv ninh nyei loz-hnoi nyei jauv oc. Mv baac zoux gau liuz nqa'haav maaih wuov naaiv dorngh nyei m'sieqv dorn ninh mbuo caux yaac fuqv fin-saeng mbuo doqc sou yiem Ging-Sou horqc dorngh yiem Bangkok ziangx mingh. Ninh duqv faaux yie mbuo nyei laangz mingh zoux ninh nyei gong, ninh zoux ninh nyei internship. Ninh mbuo bun ninh yiem naaic dingc nyei. Liuz ninh mbuo njaaux taux liuz buatc nyei die, ninh goiv yienc deix ninh nyei maengc, guangc deix ninh nyei loz-jauv. Liuz zinh ndaangc ninh gorngv, Ov, ninh maaih buo dauh dorn, buo dauh dorn zuqc mingh doqc sou longc nyaanh camv haic. Meih benx sieqv, meih mv zuqc mingh doqc sou. Liuz hnangv naaic, dongh naaiv dorngh mbuo bieqc daaih njaaux jienv sou bun ninh mbuo hoqc doqc Ging-Sou la'haaix, fin-saeng die mbuo caux feix orn mbuo, naaiv luangh mbuo, ziex dauh dongh deix haeng douh ninh mbuo mingh taux laangz njaaux nyei die, gorngv, Za'lin aac, meih mv haih ih jaax lungh ndiev goiv yienc, meih oix zuqc bun meih sieqv mingh doqc sou nyei. Liuz yie duqv mingh doqc sou, liuz yiem naaic yie yaac duqv yiem yie mbuo Sunday School horngc yaac duqv nduoh hnyangx deix dorngx duqv gan gorx-zeic sienx Tin-Hungh. Naaiv dorngx mbuo gorngv, meih die meih maa mbuo sienx, mv baac meih mv sienx, meih gan gorx-zeic sienx, meih yaac mv duqv njoux. Meih die mbuo mv haih dorh meih faaux tin-dorngh, kungx Yesu ganh hnangv. Hnangv naaic yiem yie Sunday School nyei horngc, yie yaac duqv volunteer hnangv nor sienx zipv Yesu bieqc daaih benx nyei Njoux Ziouv orqc. Liuz dongh daauh dangh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc aengx benx fu'jueiv, Liuz haiz sienx fim henv gorx, sienx fim hlo gorx, haaix dauh gorngv henv yaac haiz mv oix muangx ndongc haaix, yie kungx oix sienx gorngv Ging-Sou Ziouv Yesu gau hnangv nor. Jai butv wuon butv baengc yaac oix daux gaux weic jai. Duih mbiungc maa gorngv borngz nziaaux hlo haic mv dungx mingh, yaac oix faaux wuov jiex mbong mingh yiem jienv mongh mongh gorn ndiangx gorn cuoqv jienv biouv ndortv oc. Gengh haiz jorm hnyouv haic, Tin-Hungh haic. Mv gunv fu'jueiv mv baac haiz jorm hnyouv nyei hnangv naaic. Za'gengh longx haic ih zanc mbuo aengx maaih fu'jueiv nyei Sunday School, za'gengh benx wuonv nyei gorn-ndoqv bun fu'jueiv haih duqv zipv Yesu bieqc daaih benx ninh mbuo nyei Ziouv. Mv gunv ninh mbuo hlo, ninh mbuo mingh taux haaix, maaih norm ziangh hoc Singx Lingh oix zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo yietc zungv oc. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung nzuonx lorz Ziouv Yesu oc. Liuz mbuo aengx juangc jienv baaux cuotv liuz njoux Ziouv Yesu. Maiv maaih haaix diuh jauv haih mingh duqv caux Zaangc Diex wuov oc. Ziouv Yesu benx mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv, nyiec nyei gorn-ndoqv, yietc zungv sai-ziou oc. Maaih zuiz laih hlopv jiex jaax oc. Nyiec nyei gorn-ndoqv mbuo hnamv jienv, mbuo lorz mbuo nyei nyaanh haih tengx mbuo, mv baac mv zeiz yietc liuz nyei, yietc zungv se sai-ziouc. Mbuo oix lengc jeiv nyei longc norm ziangh hoc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv. All God's precious children, let's come up. We'll pray for you and send you off to your Sunday school. Yeah, Sarah, come on up. Gengh a'hneiv haic mbuo lauh deix mv duqv buatc ndau wuov Tin-Hungh nyei baeng-bieiv, dongh ih zanc mv deix naaiv benx ndau wuov nyei jiu-baang nyei baeng-bieiv. Mbuo oix maaih buonc daux gaux bun ninh mbuo, liuz haih bun ninh mbuo duqv bun Ging-Sou nyei waac zanc yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh haic ninh mbuo Sunday School fin-saeng maaih buonc tengx jienv bun deix fu'jueiv nyei ziangh maengc wuonv. Okay, we're gonna pray for you guys. Okay, let's bow our heads and close our eyes. Father God, we thank you for this precious spirits, boys and girls standing before you and before the congregation. Lord Jesus, these are precious souls. You made them. You allowed them to be born into this world, particularly allowing us to minister to them. Father, as we send them off to their Sunday school classes, we pray that the Holy Spirit minister deeply into their hearts, into their souls. Be with the Sunday school teachers as they prepare the lessons, as they impart the lesson into the students' minds, into their heart. May they be able to accept all your lessons well, Lord God. We praise you, we thank you. In Jesus' name, amen. All right, enjoy your Sunday school classes. Dongh wuov haih maaih fu'jueiv wuov deix gengh oix bun meih mbuo mv duqv gaengh dangx fu'jueiv siepv oc. Ndau wuov nyei jiu-baang yietc nyungc tengx jiu-baang hiaangx se bun maaih ndau wuov nyei nzipc torngx nyei fu'jueiv camv jienv camv jienv daaih. Ndau wuov nyei longx hnyouv haic duqv buatc fu'jueiv. Ih ndorm yie oix caux mbuo mangc norm ndau wuov zunh doz nyei hoc-dauh, gorngv taux Yesu se ziangh maengc wuonv nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh haic ndau wuov dorh nzung guanh tengx jienv mbenc nzung daaih puix yie nyei zunh doz waac, tengx dengv orn ndau wuov mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc mbuo muangx ndau wuov Ging-Sou. Laengz zingh haic ninh mbuo mbenc nzung guanh, dorh nzung guanh. Naaiv se benx yietc norm ndau wuov zunh doz nyei qorng-zeiv, oix bun nqoi maaih camv-baan camv-nzunc nyei, maaih camv-baan camv-nzunc nyei. Dangh yie dorh mbuo ndau wuov mangc ih ndorm nyei mv baan fai ih ndorm nyei mv nzunc. Yie longc norm hoc-dauh, Yesu se ziangh maengc wuonv nyei gorn-ndoqv, weic zuqc za'gengh hnangv nor. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh nyungc gorn-ndoqv, dongh wuov mbuo haih kaux duqv wuonv. Laengz zingh muangx taan deix taux ninh nyei domh mienh nyei zingh ginx waac, bun mbuo yiem mbuo duqv seix jiex mueiz jiex daaih, haaix dauh yaac daaih hnangv nor. Mbuo yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo maaih ziex nyungc zoux bun mbuo laaic dorngc gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv aqv. Mbuo ndau wuov sienx dorngc gorngv mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Zuov taux mbuo za'gengh buangh zuqc ndiangx-ndopv douz buov zaux-ndiev nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem haaix. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc nyei njaaux, maaih ziex nyungc nyei buoqc zaangc, cin lengh nyungc nyei buoqc zaangc, mv baac maiv maaih yietc nyungc buoqc zaangc dorh mbuo baamh mienh haih mingh duqv taux tin-dorngh. Benx zoux bun mbuo maaih lamh hnamv, hnamv jienv gorngv, hnamv jienv gorngv yie oix duqv mingh tin-dorngh, hnamv jienv, hnamv jienv, hnamv jienv, feix duqv, feix duqv, feix duqv hnangv. Mv baac mv za'gengh dingc nyei maaih wuonv nyei yietc nyeic bun mbuo baamh mienh hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix haih mingh duqv taux tin-dorngh. Aeqv, kungx Yesu fai ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei jauv dorh mbuo haih mingh duqv taux naaic. Tengx aac, tengx yie suiv oc. Yie suiv mv duqv, ok. Dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 11 yiemc, benx mbuo nyei Ging-Sou nyei waac, benx mbuo dengv nyei zunh doz nyei waac, fai ndau wuov janx waac heuc ndau wuov nyei main text, se yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 11 yiemc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox mbuo gorngv, yie oix mbuo caux jienv yie doqc oc. Mbuo yietc jauv juangc jienv doqc, ndau wuov weic zuqc nangv nyei yaac ndau wuov hungh hec nyei. Hnangv nor mbuo doqc mienh nyei, dongh wuov liouc Janx wuov deix, mbuo mangc Janx nyei ga'ndiev, mv baac mbuo juangc jienv doqc mienh nyei gu'nguaaic wuov oc. Yietc, i, buo. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Aamen. Dongh naaiv, maiv maaih ganh dauh, mv maaih ganh nyungc za'eix haih liepc ganh norm wuonv nyei gorn-ndoqv, mv maaih aqv. Dongh liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv benx la'bieiv nyei gorn-ndoqv se Ziouv Yesu. Maaih ninh mbuo horqc saeng doqc ndau wuov bieqc Ging-Sou horqc nyei horqc saeng yaac naaic mv joux waac. Yiem pou-tong ndau wuov nyei domh horqc dorngh nyei ndau wuov horqc saeng yaac maaih janx naaic mv deix waac hnangv wuov ninh mbuo nyei yiem wuov universities ninh mbuo naaic mv deix waac. Maaih horqc saeng naaic gaax fin-saeng, Fin-saeng aah, ndau wuov nyei Tin-Hungh naaic gorngv henv gau, Tin-Hungh naaic nernh haic, Tin-Hungh maaih qaqv haic. Hnangv naaic, Tin-Hungh haih zoux yietc norm domh la'bieiv hlo-hlo nyei, zoux daaih dongh Tin-Hungh ganh waan mv dongz, ndau wuov mbienv mv dongz nyei fai? Maaih mienh mingh hnamv hngongx hnamv taux m'joux waac. Se gorngv Tin-Hungh hlo gau, henv gau, nernh gau, Tin-Hungh haih zeix yietc norm domh la'bieiv daaih hlo gau, ninh liemh mv haih waan mv dongz, haih nyei fai? Naaiv nyungc nyei nqorngv-famv naaic gengh ndau wuov hnamv daaih maiv lamh longc yietc deix. Mv maaih haaix dauh zoux ga'naaiv hngongx sic zoux ndau wuov nyei wetv kuotv daaih biopv ganh. Mv maaih haaix dauh zaeng damx daaih ndau wuov ndapv ganh. Ndau wuov nyei fin-saeng hungh hec nyei dau, guai nyei mienh mv zoux naaic hngongx nyei sic. Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mv maaih yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh mv haih zoux mv duqv, ninh mv haih goiv mv duqv, ninh mv haih tiuv mv duqv, mv maaih. Hnangv nor bun cing gorngv m'deix jauv naaic benx hngongx nyei nqorngv-famv hnamv cuotv nyei za'eix hnangv, mv haih benx mv duqv oc. Oix zuqc bangc cengx, gunv zatv cuotv ndau wuov jienv mingh. Naaiv benx zunh doz nyei waac bun nqoi benx buo douc fai buo borqv. Da'yietv douc fai da'yietv borqv dorh mbuo daaih mangc taux se ih ndorm nyei zunh doz waac bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Jiex mingh duqv taux yie ndau wuov, gunv taan jienv njiec. Jiex mingh duqv taux da'nyeic nzunc yie zunh doz nyei ziangh hoc yie dorh mbuo mangc bun Yesu gunv meih nyei hmuangv doic. Liuz da'faam nzunc taux yie zunh doz nyei ziangh hoc yie oix gorngv taux bun Yesu gunv meih nyei jiu-baang. Hnangv nor mbuo ndau wuov nyei aa deix da'nyeic nzunc taux da'nyeic baan nor, dongh jangx mbuo longc jiex nyei nzung aengx maaih deix aengx qiemx zuqc longc yiem mv deix duqv nyei. Hnangv nor ih ndorm mbuo mangc nyei zunh doz waac se benx ndau wuov da'yietv kang, bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Maaih eix leiz taux nyunc nqoi hnyouv nqoi eix nyei koi nqoi daic. Mbuo maaih deix mbuo oix bun Yesu gunv mbuo nyei maengc, mbuo kungx gorngv gorngv hnangv mv baac mbuo daaih mv cunv bun, daaih mv laengz bun. Mbuo tov nyei mv baac mbuo mv laengz bun. Hnangv naaic, bun Yesu gunv meih, bun Yesu benx meih nyei Ziouv, se bun Yesu gunv mbuo nyei hnyouv. Bun Yesu gunv mbuo nyei hnyouv. Naaiv se benx buo norm ndau wuov, benx buo caax oc. Bun Yesu benx meih nyei Ziouv hnangv haaix nor? Da'yietv, bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Da'nyeic, bun Yesu gunv meih nyei liqc. Da'faam, bun Yesu gunv meih nyei nyaanh mbuoqc. Yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix buo norm dorngx. Ndau wuov nyei, how to let Jesus, ndau wuov, be our Lord. Da'nqaang diqv dien, laengz zingh. Mbuo, yie oix mbuo hungh hec nyei zunc gan yie mingh. One, let Jesus be the Lord of your heart. Two, let Jesus be the Lord of your calendar. And three, let Jesus be the Lord of your wallet. Mbuo nyei zunh doz waac mingh ziangv jienv hungx jienv mingh mv deix buo norm dorngx. Mbuo maaih camv nyei mienh, mbuo nyei, thank you. Mbuo maaih camv nyei mienh ndau wuov, mbuo nyei ga'naaiv buix naaic mienh mangc mv buatc. Mv baac mbuo ganh haiz nyei. Mbuo ganh haiz mbuo nyei ga'naaiv buix naaic hniev gau hnangv mbuo mangc norm ndau wuov fangx nor. Mienh yiem ga'nyiec buatc mbuo njiec nyei, jatv nyei, fai ndau wuov hmien njang nyei, mv baac mienh mv hiuv duqv gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv mbuo ndongc haaix kouv. Yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv mbuo ndongc haaix mun. Yiem gu'nyuoz mbuo nyei ga'naaiv buix ndongc haaix hniev bun mbuo. Mingh haaix mienh buatc mbuo hnangv jaax sung nyei mv baac hnyouv maiv sung. Maaih baengc hoic jienv mbuo, maaih baengc naanc jienv mbuo, maaih sic la'nyauv jienv mbuo, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo liemh mv haih cau ndau wuov jaang faaux zaqc zungv mv duqv. Yiem beih zaangc mienh mv bieqc hnyouv mbuo, mv baac yiem hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ga'naaiv buix ndongc haaix hniev bun mbuo nyei. Mv kuaaiv fangx yie bun mbuo mangc se nyunc bun Yesu tengx meih. Bun Yesu tengx meih. Let Jesus help you. Maaih mienh maiv kangv bun Yesu tengx. Maaih mienh ga'naaiv buix hniev gau, mingh lorz wuov dauh tengx, lorz wuov dauh tengx, lorz wuov nyungc tengx, lorz wuov nyungc tengx. Mingh lorz ziex nyungc za'eix dongh mbuo hnamv daaih haih tengx duqv mbuo wuov, mv maaih yietc nyungc za'eix haih tengx duqv mbuo cuotv liuz mbuo nyunc bun Ziouv Yesu. Aengx suiv mingh, aengx suiv mingh ganh kuaaiv fangx. Mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv maaih yietc norm kungx nyei dorngx. Mbuo yietc laanh mienh nyei hnyouv maaih yietc norm kungx nyei dorngx. Mv norm kungx nyei hnyouv, kungx nyei kuotv, kungx nyei dorngx naaiv, mbuo dorh ziex nyungc daaih dinh. Mbuo dorh ziex nyungc daaih dinh. Ih jaax hnoi maaih mienh camv haic, ndau wuov dorh ziex nyungc daaih dinh. Mbuo maiv duqv lorz buatc dongh wuov zien-zien haih dinh duqv mbueiz, dinh duqv ndipc mbuo norm kuotv wuov. Mbuo lorz mv buatc nyei za'eix liuz, mv gunv mbuo zimh lorz ndongc haaix lauh, mbuo yaac daaih ndau wuov nyei maiv haih noic mv duqv norm kuotv ndipc. Mv norm kuotv naaiv kungx ziepc nzaangc jaax haih buang duqv ndipc, haih buang duqv mbueiz. Maaih mienh cuotv seix daaih longc ninh mbuo ziangh maengc ziangh seix nyei lorz dongh mv norm dorngx, mv norm fu'zeih daaih tengx ninh mbuo nyei hnyouv kungx nyei dorngx wuov, bun ninh mbuo haih dinh duqv ndipc. Maaih deix ndoqc daaih gan jienv huaang jienv dorng jaa, nziex dorng jaa ndau wuov nyei liuz nor, yie nyei hnyouv gauh kuh yiem deix, bun yie mv nangc ndoqc mv nangc kouv, gan jienv huaang jienv dorng jaa. Dorng jaa daaih mv zeiz doix mbuo nyei mienh seix. Dorng jaa daaih wuov dauh mienh aengx la'nyauv mbuo, aengx hoic mbuo, aengx gunv mbuo, aengx zoux doqc bun mbuo, aengx zoux cunv bun mbuo, mbuo nyei ziangh maengc gauh kouv jiex. Maaih mienh haiz mv norm kungx, mv norm kuotv hlo gau, dorh ziex nyungc daaih dinh, dorh in daaih dinh, dorh diuv daaih dinh, dorh nziaauc nyei jauv daaih dinh, dorh ndau wuov nyei nziaauc sieqv nziaauc dorn ziex nyungc daaih dinh, ndongc haaix dinh ninh yaac dinh maiv ndipc, dinh mv mbueiz. Zoux taux setv mueiz mbuo nyei maengc nzengc leih norm baamh gen, norm kuotv daaih kungx kungx wuov. Hnangv naaic, mbuo bun Yesu gunv mbuo nyei hnyouv, liuz dongh mbuo nyei hnyouv kungx nyei dorngx, ndoqc nyei dorngx wuov, haih duqv dinh buangv, haih duqv dinh ndipc. Bun Yesu dinh meih hnyouv kungx nyei dorngx. Let Jesus fill your heart desires. Da'nyeic, bun Yesu zorc meih nyei naanc. Let Jesus heal your wounded heart. Mbuo nyei hnyouv maaih ziex norm naanc, dongh wuov ndie-sai maiv haih zorc, ndie-sai maiv haih tengx duqv. Yie zoux zoux maaih qangx tengx mienh faan, maaih qangx tengx mienh ndau wuov nyei faan waac bun ninh mbuo. Korv-lienh gau, maaih ziex dauh mienh gox mienh bueix jienv yiem ndie-sai biauv. Ninh mbuo nyei hnyouv ndoqc gau, mv maaih hmuangv doic mingh mangc ninh mbuo, mv maaih fu'jueiv mingh mangc ninh mbuo, mv maaih mienh mingh mangc ninh mbuo. Liuz aqv, maaih mienh ninh mbuo hnamv taux zorqv wuov ndie-sai baqv wuov mbuo nyei bieqc domh, mbuo nyei domh jaan wuov diuh wuov nzauh wuom wuov. Maaih mienh hnamv taux naaiv mbuo nyei ziangh maengc ndongc naaiv kouv, ziangh yaac kouv, oix leih norm baamh gen yaac maiv haih leih mv duqv. Zuov mangc jienv haaix zanc ndie-sai mv yiem, ndie-sai mv buatc liuz aqv, mingh zorqv m'diuh hlaang daaih nzenc mbuo ganh nyei jaang. Liuz yaac nzenc jienv ninh gorngv, yie aengx hnamv, aav dangh yie daic mingh nor nyungc yie mingh haaix? Aav dangh yie ziangh yaac kouv gau, aav dangh yie daic mingh, yie mingh deic nyuoqc nor yie mingh haaix? Maiv haih fungc zoux, ganh aengx, janx-morc mv gaengh taux, ganh aengx jaiv ganh nyei m'diuh yaang cuotv daaih. Maaih mienh gengh ndoqc haic, gengh kouv haic. Ziangh yaac haiz kouv. Aav dangh mbuo leih norm baamh gen mingh, nyungc mbuo mingh haaix? Aav dangh mbuo mingh gauh kouv nyei dorngx wuov nyungc ni? Hnangv haaix nor zoux? Maaih mienh hnoi-hnoi muonz-muonz buangh jienv deix sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv maaih naanc camv gau. Mbuo nyei hnyouv nyei naanc maaih deix dongh mbuo hnamv nyei mienh zoux cuotv daaih bun mbuo. Mbuo nyei hnyouv nyei naanc maaih deix win-wangv zoux bun mbuo. Mbuo nyei hnyouv nyei naanc maaih ziex norm dorngx benx cuotv daaih zoux bun mbuo za'naaic tatv jienv, tatv jienv, mun jienv, mun, mun jienv mingh. Wuov norm naanc mv gaengh longx, da'nyeic norm naanc aengx daaih jaa jienv aqv. Maaih ziex norm dorngx tatv, ziex norm dorngx mun, mv haih lorz duqv ndie daaih ei, yiem aengx duqv nzauv daaih lapc, yiem aengx duqv fan-ziu daaih lapc, zoux bun mbuo diev diev mv hingh, diev diev mv hingh nyei. Mbuo baamh mienh haih buangh zuqc mv deix jauv. Mv baac Ziouv Yesu benx mangc taux mba'nziu, bieqc hnyouv taux mba'nziu, gu'nyuoz mbuo hnyouv ndo ndo nyei dorngx, maaih nyei naanc nyei dorngx wuov, Ziouv Yesu ninh haih buatc duqv naaic. Mbuo mingh lorz ndie-sai, ndie-sai gengh maiv haih tengx mbuo haaix dauh zorc mbuo nyei hnyouv nyei naanc. Yietc nyungc ndie-sai haih bun se bun ndie henv henv nyei, henv nyei ndie dongh maaih jienv in-baeqc nyei ndie wuov, bun mbuo nyanc liuz zoux bun mbuo m'nqorngv-famv za'naaic bueix njormh, zoux bun mbuo m'nqorngv-famv mv zoux gong benx ndonc bueix njormh, bueix njormh, bueix njormh. Mbuo yietv njormh mingh nor mbuo laaic, mbuo mv haiz mbuo nyei ga'naaiv mun liuz mbuo za'naaic laaic gorngv longx tengx duqv mbuo, mv baac zien-zien mv tengx mbuo. Bun Yesu zorc mbuo nyei hnyouv nyei naanc. Bun Yesu benx mbuo nyei hnyouv qaqv. Ih jaax hnoi mbuo mingh lorz hnyouv qaqv yiem ziex norm dorngx daaih. Yie jangx zuqc wuov zanc dorn-fin, yie mbuo dorn-hlo caux yie mbuo yiem nyei ziangh hoc, ninh daaih hnangv yie nor jaic nyei, ndau wuov la'korng jaic nyei kungx deix mbungv hnangv. Nor haiz oix bun nyanc ga'naaiv nyanc nzoih camv yaac buatc ninh mv haih jaic, buatc ninh mv haih junc faaux. Liuz ninh mingh maaiz ndau wuov janx nyei protein, ndau mbuo mbenc daaih nyei ndie-mbuonv zorpc jienv ziex nyungc ziex nyungc nyei mueiz, mbuo hopv naaic yietc hnoi hopv ndau wuov, ei jienv ninh mbuo yietc nyeic hopv, liuz aengx nyanc ga'naaiv, hopv nyanc ga'naaiv. Maaih deix yietc hnoi nyanc ziepc, mv zeiz ninh, mv baac maaih janx ninh mbuo oix buonv-sin henv daaih, oix maaih hnyouv qaqv daaih yietc hnoi nyanc ziex ziepc norm jauv-nyiemz, zorqv jauv-nyiemz mborqv daaih qouv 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 jienv hopv, yietc hnoi hopv ziex norm jauv-nyiemz weic bun mbuo nyei buonv-sin mingh ndau wuov fongv ndau wuov hlieqv, mingh bouh hlieqv daaih bun mbuo nyei jaan butv faaux wuov. Maaih mienh maaih janx hnoi-hnoi ndortv mv deix nyaanh mingh zoux mv deix, weic bun mbuo nyei buonv-sin haih jaan zungx faaux, mbuo haih hlo faaux. Mv baac mbuo nyei hnyouv mv maaih hnyouv qaqv liuz, mv gunv mbuo zoux duqv ga'nyiec ndongc haaix nyei wuonv, ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix nyei zungx, gu'nyuoz hnyouv qaqv ninh mau mingh, ninh daaih mau mi'aqv. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Yesu benx mbuo nyei hnyouv qaqv. Mbuo jomc nyei, mbuo mau nyei, mbuo kouv nyei, mv baac meih yietv maaih hnyouv qaqv liuz, mv gunv haaix nyungc ndongc haaix aqc, mbuo haih borngz duqv mingh nyei. Mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv yie caux mbuo ziex dauh gorngv waac, mbuo daaih naaic nyie jienv baengc, hlorpv jienv baengc, ndaam jienv baengc gan jienv mbuo daaih. Daaih taux zueiz jienv leiz-baaix dorngh mbuo yaac baengc zinh hoic mbuo kouv gau, mv baac mbuo maaih hnyouv qaqv, hiuv duqv gorngv yie daaih duqv taux leiz-baaix dorngh caux jienv jiu-baang mienh maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh, longx haic aqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc yie ziangh duqv mbu'ziex hnoi, ziangh duqv mbu'ziex norm ziangh hoc yiem Tin-Hungh nyei buoz. Aav dangh yie leih norm baamh gen mingh, yie duqv caux Tin-Hungh yiem. Ni, naaiv benx mbuo nyei hnyouv qaqv mi'aqv. Mbuo maaih hnyouv qaqv, buatc ziex dauh mienh muoz-doic mbuo kouv gau mv baac haih borngz duqv mbuo nyei naanc zingh mingh duqv nyei. Mbuo buangh zuqc ndongc haaix kouv, mbuo yaac ndau wuov nyei mv zuqc zorqv haaix nyungc daaih ndoh jaang, mv zuqc mbenc haaix nyungc daaih zorqv mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo bangc Yesu, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo jiex duqv mingh nyei. Mbuo maaih jiu-baang tengx jienv mbuo orn hnyouv duqv nyei. Mbuo mv zuqc mingh hnamv taux zoux hoic ganh yiem ganh nyungc za'eix. Bun Yesu benx mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx. Let Jesus be our hope. Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc. Se gorngv mbuo hnamv taux haaix nyungc, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem wuov, mbuo mbenc hnyouv yiem wuov. Bun Yesu benx mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx se mv zeiz kungx weic ih hnoi njang hnoi, mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx se weic haih duqv yietc liuz bieqc tin-guoqv. Jiex mingh bun Yesu gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc guangc loz nyei cingx daaih haih duqv zipv siang nyei. In order for Jesus to rule our heart, we need to let go of the old so we can receive the new. Se gorngv yie nyei i jiepv buoz, yie zorqv ga'naaiv nanv nzoih nzengc, nyungc zeiv. Yie nyei i jiepv buoz buangv mi'aqv. Liuz, yie mv kangv bungx guangc yie mv deix i gorngc wuom nor, mienh bun siang nyei yie naaic, yie mv haih zipv aqv. Za'gengh mv haih zipv, weic zuqc maaih i jiepv buoz, yie nyei buoz naaic buangv mi'aqv, yie nyei buoz zungv mv kungx. Liuz aeqv, siang nyei daaih naaic yie mv haih aqv, mv haih zipv. Mv norm eix leiz se mbuo oix haih duqv zipv siang nyei, mbuo gengh oix zuqc guangc loz nyei. Loz-maengc, loz-hnyouv, loz-eix, loz-fiem-fingx, oix nyei jauv, guenx nyei jauv wuov, mbuo gengh oix zuqc guangc loz nyei cingx daaih haih duqv zipv siang. Mbuo mv guangc loz nyei, mbuo mv haih duqv zipv siang. Bun mbuo nyei loz-maengc daic liuz aeqv, mbuo nyei siang-maengc cingx daaih haih nangh daaih. E^fe^so 4 zaang 22 mingh taux 25, mbuo gorngv oix zuqc bun mbuo nyei loz-maengc daic liuz aeqv, mbuo nyei siang-maengc cingx daaih maaih dorngx yiem. Yie jangx zuqc hnangv mbuo nyei nyaah, ndau wuov nyei siang-nyaah oix cuotv, loz-nyaah yiem jienv wuov torngv jienv, ninh daaih, meih mv baeng guangc nor, dangh ninh cuotv daaih, daaih lapv tin lapv deic nyei, zorqv daaih yaac mv benx mangc, yaac maiv wuonv aqv, mv nzueic aqv. Nor mbuo ziex nzunc mbuo ndau wuov oix zuqc mingh bun, mbuo ganh mv haih nqamv ninh nauv ndutv nor, oix zuqc mingh bun ndie-sai paaix zorqv loz-nyaah cuotv mingh, cingx daaih bun dorngx kungx, bun siang-nyaah bieqc daaih yiem jienv horpc nyei, nzueic nyei, wuonv nyei bun mbuo. Hnangv mbuo mv laengz guangc loz-nyaah, mbuo daaih mv haih duqv siang-nyaah. Maaih mienh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mv laengz guangc loz-maengc, oix nanv jienv, oix bun loz-maengc corc yiem jienv nyei. Hnangv naaic loz-maengc caux siang-maengc maiv haih juangc jienv yiem. Loz-hnyouv caux siang-hnyouv maiv haih juangc jienv yiem. Jiex mingh yietc nyungc, se gorngv mbuo haih nyunc bun Ziouv Yesu gunv mbuo, mbuo oix zuqc ndoqv m'nqorngv njiec yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, maaih zatv ganh njiec yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Maaih norm baav dorngx mbuo gengh zoux mv duqv. Mbuo zoux mv duqv bun mienh, mv baac mbuo jiez gorn zoux bun Ziouv Yesu ndaangc. Mbuo jiez gorn zoux bun Ziouv Yesu, Singx Lingh zoux gorn yiem mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo ziouc manc-manc haih zoux duqv bun mienh. Mv baac mbuo mv haih zoux mv duqv bun Yesu, mbuo mv mbuoqc Yesu, mbuo mv haih ndoqv m'nqorngv bun Yesu liuz, mbuo mv haih ndoqv m'nqorngv bun ganh dauh. Hnangv nor mbuo ndoqv m'nqorngv bun Yesu liuz, Singx Lingh tengx mbuo zoux dongh wuov mbuo aqc nyei, mbuo zoux mv duqv nyei dorngx. Gengh oix zuqc nyunc zatv ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ndaangc. Yietc norm dorngx yie buatc zuotc duqv yiem wuov Zanc Fin fin-saeng. Zanc Fin fin-saeng ninh mbuo nyei jiu-baang, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jiu-baang gengh hlo haic, jiu-baang mienh muoz mienh gengh camv haic. Ninh benx yietc dauh maaih ndau wuov nyei, maaih mienh hiuv ninh, yaac benx yietc dauh maaih yietc nyeic dorh jiu-baang. Dongh nqa'haav mv nzunc yie mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem ndiev Zanc Fin fin-saeng mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Ninh daaih ndau wuov paaiv heuc yie zueiz ndaangc. Liuz haaix zanc ninh faaux mingh daux gaux, ninh nyei maaih gouv qiex nor, ninh za'naaic hiaaux suonc zatv ganh njiec. Ninh yiem jienv ndaangc ninh daux gaux, ninh gorngv, bun mbuo daux gaux. Daux gaux, dongh yietv gaux wuov joux waac ninh nyei qiex sienc njiec, daaih ndoqv m'nqorngv, maaih taaih ginx bun Ziouv Tin-Hungh. Yie samx samx mangc ninh nyei maengc, ninh gengh maaih hiaaux suonc bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc gengh maaih yietc nyeic baaux nzung mienh, dorh nzung mienh da'faanh faaux mv jiex nyei mienh zuqv lui-baeqc, ndau wuov houh jieqv, lui-baeqc houh jieqv nzengc. Ndau wuov nyei mv zeiz faaux mv jiex nyei, mbuo yiem ndiev zuqv haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac maaih sung lamz. Da'faanh faaux mv jiex nyei naaic lui-baeqc houh jieqv nzengc. Haaix dauh souv haiz souv haiz hnangv. Mbuo ndau wuov dorh nzung nyei mienh mingh duqv taux haiz hnangv. Zunh doz nyei mienh haih mingh duqv taux haiz. Ninh mbuo maaih yietc nyeic maaih sung lamz gau. Naaiv se mv zeiz gorngv dorh daaih beiv taux mbuo, mv baac gorngv taux ninh mbuo, ninh mbuo zoux nyei jauv, buatc ninh gengh maaih zatv ganh hiaaux suonc nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun lingh wuonh nyei gong daaih ndaangc mbuo ganh nyei. Se gorngv mbuo nyunc bun Ziouv Yesu gunv nor, mbuo nyunc bun lingh wuonh nyei gong, Tin-Hungh nyei gong, Yesu nyei gong daaih ndaangc mbuo ganh nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh maaih naaiv nyungc hnyouv. Haaix zanc jiu-baang qiemx zuqc nor, gengh buatc mbuo Yunh In youz mbuox taux fai La'gauv Fuqv mbuox taux nor, mbuo gengh zorqv ndau wuov hnoi cuotv daaih, zorqv ziangh hoc cuotv daaih, tengx jienv liuc leiz jiu-baang nyei gong. Naaiv yaac mbuo dorh Tin-Hungh nyei gong daaih ndaangc mbuo ganh nyei. Da'nyeic, da'yietv mbuo gorngv bun Yesu gunv mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic, bun Yesu gunv mbuo nyei liqc, mbuo nyei calendar. Let Jesus be the Lord of your calendar. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo bun ziangh hoc haaix nyungc camv, wuov nyungc ziouc benx longc jienv bun mbuo. Bun Yesu maaih buonc yiem deix mbuo nyei liqc, mbuo nyei calendar. Mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo zoux gong biaa hnoi, maaih deix juqv hnoi, maaih deix zoux biei hnoi. Aeqv, bun deix ziangh hoc Yesu yiem mbuo nyei liqc. Mv zeiz nduov wuov kungx mbuo nyei liqc naaic buangv nzengc, zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc, mingh buangh dauh buangh dauh, nduov wuov norm dorngx norm dorngx. Aeqv, leiz-baaix hnoi zungv, maaih deix leiz-baaix hnoi, juqv hnoi benx mbuo nyei leiz-baaix hnoi, bun norm hnoi Tin-Hungh hnangv. Maaih deix yaac bun mv duqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nyunc bun Ziouv Yesu gunv mbuo nor, nyunc bun Ziouv Yesu maaih buonc yiem mbuo nyei liqc. Bun ziangh hoc, bun deix ziangh hoc mbuo nyei hmuangv doic yiem mbuo nyei liqc. Mbuo mbenc mbuo nyei gong-bou, mbenc ziex nyungc, bun Yesu maaih buonc yiem deix mbuo nyei liqc. Bun mbuo nyei hmuangv doic maaih buonc yiem deix mbuo nyei liqc. Maaih deix mbuo zoux gau gong naaic ba'laqc mv kungx cuotv mingh, zoux jiex kang gong mv kang gong, ziangx nzuonx taux biauv aengx zoux kang mv kang aengx zoux kang. Yesu mv duqv yiem mbuo nyei liqc. Mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv mv duqv yiem mbuo nyei liqc. Hnangv naaic bun deix ziangh hoc Yesu yiem mbuo nyei liqc, bun deix ziangh hoc mbuo nyei hmuangv doic yiem mbuo nyei liqc. Da'faam, bun deix ziangh hoc yiem buoqc zaangc. Bun deix ziangh hoc yiem buoqc zaangc. Let Jesus be on your calendar. Let Jesus Let your family be on your calendar and have time for worship. Mbuo yietc norm leiz-baaix yietc hlaax nyieqc dorng, maaih mienh setv mueiz daaih mbuo haih saauv duqv mbuo nyei ziangh hoc yiem mv deix dorngx ndongc haaix camv. Maaih mienh bun ziangh hoc yiem mv deix dorngx zoqc gau. Meih bun ziangh hoc haaix nyungc, wuov nyungc longc jienv bun meih. Meih bun ziangh hoc haaix nyungc, wuov nyungc longc jienv bun meih. Dongh mv longc jienv nyei dorngx fatv nyei, mv baac mbuo daaih mv haih bun ziangh hoc mv duqv aqv, bun ziangh hoc mv taux aqv. Weic zuqc mbuo funx ganh nyungc gauh longc jienv mi'aqv, gauh go, gauh mv mbienc, mv baac ninh gauh longc jienv bun mbuo nor, mbuo zorqv wuov daaih an mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo daaih duqv wuov nyungc. Maaih nyungc mbuo daaih mv duqv mi'aqv. Meih bun ziangh hoc haaix nyungc zoqc jiex, wuov nyungc maaih jaax-zinh aiv jiex bun meih. Mbuo hietv hnyouv haaix nyungc zoqc jiex, mbuo bun ziangh hoc wuov nyungc zoqc jiex. Hungh hec nyei, mbuo dorh ziangh hoc nyei jauv daaih ndorqc mangc mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo funx haaix nyungc maaih jaax-zinh, haaix nyungc mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv jangx taux longc ziangh hoc nyei jauv. Yiem E^fe^so da'5 zaang 15 mingh taux 17, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem, maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor, oix zuqc longc duqv ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Ging-Sou mbuox mbuo, longc ziangh hoc jaaix, longc ziangh hoc horpc, maiv dungx guangc ziangh hoc ba'laqc camv haic. Ih jaax hnoi, yie ganh yietc dauh yaac dorngc nyei. Yie ganh yietc dauh yaac maaih qangx dorngc nyei. Dongh wuov mbuo dorh gan sin caux mbuo wuov, wuov norm phone wuov, wuov norm phone wuov gengh haiz longc yie nyei ziangh hoc camv gau. Naaiv norm phone naaic yietc hnoi mangc ninh ziex nzunc, piun ninh ziex nzunc, muoqv ninh ziex nzunc. Aeqv, bun ziangh hoc bouh Ging-Sou faaux daaih doqc, mangc Ging-Sou, lorz ziangh hoc daux gaux fai ndau wuov nyei caux mienh jiu tong la'haic, zoqc gau mv baac yie norm phone maiv yaac ndongc wuov jaaix, nyaanh hlaax yaac oix zuqc bun ndau wuov nyei, yietc hlaax hlaax nyei oix zuqc bun jienv nyaanh, yaac aengx bun ninh gunv yie, nyie daaih yaac oix zuqc mingh piun mangc ninh. Aav dangh ndau wuov nyei youh nqaai yaac oix zuqc dorh ninh mingh corc jienv, ndau wuov nyei oix zuqc aengx mingh piun mangc ninh, ndaangc oix bueix yaac oix zuqc piun mangc dangh ninh. Yietc hnoi piun mangc ninh ziex nzunc, gengh haiz ninh nimc yie nyei ziangh hoc camv gau. Ging-Sou gorngv maiv dungx zoux ga'naaiv hngongx sic. Daaux nzuonx daaih, buatc ziex dauh zoux jienv ga'naaiv hngongx sic. Bun mbuo nyei cell phone gunv mbuo nimc mbuo nyei ziangh hoc camv gau. Tov bun Ging-Sou nyei waac fingv mbuo dauh dauh, weic zuqc yie ganh yaac maaih buonc dorngc yiem naaiv nyei. Aengx Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'4 zaang da'5 yiemc, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Mbuo caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh jiu tong nor, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih qangx gauh camv. Mv baac se gorngv mbuo mingh caux dongh wuov ninh mbuo mv caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh gorngv waac nor, jiu tong nor, ninh mbuo gauh camv aqv, mv caux mbuo gorngv taux ndau wuov buoqc zaangc nyei jauv lorqc. Gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv ninh mbuo mv oix muangx lorqc. Caux mbuo gorngv ganh nyungc nor caux zeiz bieqc duqv nyei, mv baac aav dangh meih gorngv bieqc Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh mbuo mv oix muangx meih aqv. Ninh mbuo oix tiuv, janx waac gorngv tiuv subject, tiuv dongh wuov mbuo jiu tong nyei houx-dauh aqv. Lorz naaiv dangv, lorz wuov dangv aqv. Mv zuqc guangc ziangh hoc caux ninh mbuo ziex hnoi ziex muonz nyei, fai caux jienv ninh mbuo ziex norm ziangh hoc nyei zueiz wuov, maiv lamh longc. Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Mv zeiz ndau wuov nyei simv ninh mbuo, oix zuqc lorz qangx caux ninh mbuo jiu tong nyei, mv baac maiv dungx guangc ziangh hoc dongh wuov mbuo buatc daaih tengx mv duqv, mv lamh longc nyei dorngx. Zinh ndaangc yie laaic dorngc, yie laaic dorngc hnangv nor. Yie laaic gorngv, mbuo daaih oix zuqc caux ninh mbuo benx doic nyei, liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih muangx mbuo jiu tong. Aeqv, mbuo mingh caux ninh mbuo benx doic laaic gorngv mbuo haih mingh kuinx duqv ninh mbuo, daaux nzuonx daaih bun ninh mbuo aengx yuoqc mbuo mingh caux ninh mbuo hopv diuv hopv mbie. Ndau wuov in mbiaatc yie mv buov, กัญชา yie mv buov, in yie mv buov, mv baac zinh ndaangc yie caux nyei doic ninh mbuo gengh yuoqc gau yie, yie yietc dauh mingh baeng ninh mbuo ziex dauh, hnangv nor haih baeng duqv. Maiv ganh nduqc dauh lov hnangv, ninh mbuo ziex dauh nyei ziex dauh nyei naaic, meih hnangv nor mingh yuoqc duqv ninh mbuo daaih caux meih ndau wuov bieqc hnyouv Ging-Sou, mingh caux ninh mbuo zoux doic, mingh mingh maah, hitv deix zuqc ninh mbuo ndau wuov nyei kuinx kuinx gau mbuo za'naaic caux jienv ninh mbuo bouh jienv la'mbiev gorngc. Yie bouh la'mbiev gorngc camv hnyangx nyei. Yiem ndiev Oroville bouh ziex hnyangx nyei. Za'gengh nqa'haav ciex daaih ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh tengx guangc. Oix zuqc simv, Ging-Sou gorngv oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Mv zeiz ndau wuov nyei, maiv dungx caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong haaix nyungc aqv, mv baac oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc horpc, longc duqv ziangh hoc jaaix wuov nyungc. Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc gueix nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ging-Sou mbuox mbuo, yietc nyungc ziangh hoc se mv dungx guangc buoqc zaangc. Simv, mv dungx dorh ziangh hoc mingh guangc caux ndau wuov nyei mv sienx nyei mienh fai maiv lamh longc nyei dorngx. Liuz aeqv, ziangh hoc nyei jauv Ging-Sou mbuox mbuo, yietc nyungc mv dungx bungx lorz mbuo buoqc zaangc. Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo camv gau. Yietc norm leiz-baaix ninh bun 7 hnoi mbuo, ninh bun 6 hnoi mbuo, 7 hnoi Tin-Hungh yaac mv zeiz heuc mbuo ziangh hnoi nyei daaih yiem naaiv leiz-baaix dorngh buoqc zaangc ninh, kungx longc i norm ziangh hoc buoqc zaangc ninh hnangv. Mbuo gengh mv horpc zuqc ndau wuov nyei nqenx cuotv mv deix i norm ziangh hoc bun Tin-Hungh. Mbuo gengh mv horpc zuqc njapv mv deix i norm ziangh hoc bun Tin-Hungh naaiv, gengh mv horpc zuqc njapv. Tin-Hungh bun mbuo camv gau ziangh norm leiz-baaix, ninh kungx heuc mbuo longc yietc norm i norm ziangh hoc gapv zunv buoqc zaangc ninh hnangv. Mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, mbuo gengh oix zuqc taaih mv deix. Mbuo buoqc zaangc hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc mv norm qangx naaiv, mbuo gengh oix zuqc taaih mv norm qangx. Mbuo taaih Tin-Hungh yiem mv norm qangx, yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac oix taaih mbuo. Yie buatc ndau wuov zanc fin fin-saeng mbuo gengh ndau wuov hnangv nor, ninh mbuo gengh taaih haic, bieqc leiz-baaix zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc gengh buatc ninh mbuo ginx dauh taaih, taaih Tin-Hungh. Taux ga'nyiec hnangv mbuo nyei heh naaic la'hlopv haic, zungv mv dapc bieqc leiz-baaix dorngh zorqv heh tutv an jienv ga'nyiec. Ninh mbuo dapc jienv matc bieqc gu'nyuoz daaih, ndau wuov sung laamz nyei, gengh maaih yietv maaih nyeic buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo gengh, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh Tin-Hungh yaac taaih ninh mbuo nyungc. Hnangv nor, mbuo mv haih zoux hnangv ninh mbuo zoux, mv baac mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo qih cuotv i buo norm ziangh hoc. Se gorngv liemh jienv Sunday school se buo norm, mv maaih Sunday school, dongh mv daaih Sunday school wuov deix maaih i norm, tov longc norm ziangh hoc taaih ginx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih ganh nyungc longc jienv nyei mv baac hietv njiec, tov hietv njiec. Da'faam, bun Yesu gunv meih nyei nyaanh mbuoqc. Let Jesus be the Lord of your wallet. Aqc gau, mbuo nyei nyaanh mbuoqc naaic mbuo zornc kouv gau, ziangh ziex norm hnoi ziex hlaax nyeic nyei mbuo zornc daaih. Liuz aeqv, hlaax dorng mbuo duqv bieqc nyei Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, aeqv, mbuo ei jienv naaic ndau wuov bun mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Aqc gau, zinh ndaangc yie gengh haiz ndau wuov fongc horc bun Tin-Hungh naaic yie haiz aqc gau. Mbuo nyei nyaanh mbuoqc yiem mbuo nyei sin, mbuo mv koi bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv aapv mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc haih jiez sin daaih mingh zoux gong, zoux gong zornc duqv nyei zinh nyaanh, aeqv, mbuo hnangv haaix nor longc, Tin-Hungh mv aapv mbuo. Taux ziangh hoc mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv aapv mbuo, aeqv, mbuo ganh nqoi hnyouv nqoi eix nyei fongc horc. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en, bieqc hnyouv taux jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv, bieqc hnyouv gorngv mbuo fongc horc naaiv benx yietc buonc mbuo nyei buoqc zaangc maengc. Fongc horc mbuo nyei ziepc buonc baeqv naaiv benx yietc buonc mbuo nyei buoqc zaangc nyei maengc. Offering, Ndo wuov nyei giving tithe and offering is part of our worship. Mbuo nyei ziangh maengc, haaix dauh mienh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mbuoqc Tin-Hungh ndongc haaix camv, zieqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv, yiem deix ninh nyei nyaanh mbuoqc ndongc haaix jienv, ndongc haaix zietc bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, ih zanc mbuo jiu-baang maaih mv lauh mbuo jiez gorn yietc norm ndo wuov nyei jiu-baang nyei pledge fai ndo wuov, mbuo laengz maaih buonc oix tengx jienv dengv taux mbuo jiu-baang zorc naaiv nziaaux-jorm caux nziaaux-laangh. Mbuo ndo wuov nyei norm baav leiz-baaix bieqc daaih mbuo nyei leiz-baaix dorngh mv maaih ndo wuov nziaaux-jorm benx zoux bun mbuo, zoux bun mbuo kouv gengh, gengh mv mbienc. Yietc zei zuov lauh, dinh hnoi nyungc-nyungc yietc zei jaaix. Ih zanc maaih ndo wuov mbuo nyei gong-mienh, maaih jiu-baang ziex sic mienh ziex yiemc nyei tengx jienv lorz za'eix lorz juqv siec guanh janx daaih tengx jienv mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih tiuv mbuo nyei douh jorm nyei gorn wuov benx bun mbuo haih longc duqv lauh ndaauv mingh. Ih zanc mbuo daaih doh jienv, la'guaih doh jienv. Haaix zanc ndo wuov nyei ninh zoux gong nyei m'deix jaqv naaic, m'deix burner naaic shut down nor, mbuo daaih ziangx mi'aqv. Aeqv, mbuo yiem jienv norm qangx aqv. Aeqv, mbuo mv lauh oix jiez gorn hnangv haaix nor mbuo maaih buonc dengv jienv bun mbuo nyei nyaanh mbuoqc mv zietc bun Tin-Hungh, mv zietc bun ndo wuov jiu-baang, aeqv, maaih buonc dengv jienv hnangv haaix nor haih yietc dauh bun deix, yietc dauh bun deix, yietc dauh tengx deix, yietc dauh tengx deix, bun mbuo haih duqv zorc mbuo nyei nziaaux-laangh caux nziaaux-jorm nyei zorngh, bun ninh haih mbenc daaih bun mbuo nqa'haav hingv. Yuoqv nyei ziangh hoc mbuo maaih nziaaux-laangh, juangv nyei ziangh hoc mbuo maaih nziaaux-jorm. Naaiv se benx yietc norm dorngx bun mbuo hnamv taux hnangv haaix nor maaih buonc dengv yiem Tin-Hungh nyei gong. Bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei nyaanh mbuoqc se meih koi meih nyei nyaanh mbuoqc bun haaix nyungc gauh camv gauh maac, wuov nyungc maaih jaax-zinh bun meih. Yie buatc, mv gorngv haaix dauh nyei mbuox, ndo wuov nyei, yie buatc maaih deix ninh mbuo, yie haiz hnamv nangc mengh baeqc norm dorngx. Mv zeiz daanh mienh mv baac yie hnamv nangc mengh baeqc norm dorngx. Yie taux lengc jeiv nyei qangx fai siang-hnyangx naaic, yie buatc ndo wuov maaih deix yie nyei mienh muoz, maaih deix nyei doic, yietc gorngc diuv, Hennessy diuv, maaih deix ninh mbuo, yie zungv gorngv ninh nyei mbuox mv junh weic zuqc mbuo mv hopv, mbuo mv hiuv, la'guaih gorngv daaih zungv gorngv ninh nyei mbuox mv junh. 200 lengh, 300 lengh, yaac maiv aqc duqv koi nyaanh mbuoqc. Gengh maiv aqc yietc deix duqv m'gorngc diuv daaih nanv jienv zanc siqv nyei buatc wuov a'hneiv gau, maaih mueiz gau naaic gorngc diuv. Nyaanh mbuoqc ndo wuov ndongc haaix jaaix yaac haiz hungh heic nyei. Ndo wuov koi saang yietc nzunc naaic ziangh case ziangh case nyei daaih, ndo wuov ziex ziepc gorngc nyei, ziex cin nyaanh nyei yaac haiz hungh heic, buatc maiv aqc yietc deix nyaanh mbuoqc njien gau. Mv baac yiem nyungc baav dorngx nyaanh mbuoqc jienv gau. Ni dongh norm dorngx, meih koi meih nyei nyaanh mbuoqc, meih nyunc duqv koi meih nyei nyaanh mbuoqc bun haaix nyungc, wuov nyungc maaih jaax-zinh bun meih. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo koi mbuo nyei nyaanh mbuoqc yiem Tin-Hungh nyei gong za'gengh longx haic. Mbuo koi mbuo nyei nyaanh mbuoqc yiem jiu-baang nyei gong za'gengh longx haic. Yie buatc mbuo jiu-baang benx yietc norm jiu-baang maaih naaiv nyungc hnyouv. Maaih naaiv nyungc hnyouv, haaix zanc mbuo qiemx zuqc zaeng bienh yaac maiv aqc bun mbuo jiu-baang. Haaix zanc maaih lengc jeiv nyei domh gong-bou hniev cuotv yaac maiv aqc bun mbuo jiu-baang. Maaih deix mbuo ziangh seix nyei zornc daaih nyei zinh nyaanh, meih mbuo mienh gox nyaanh duqv daaih zungv daaih gaux mbuo cuotv zanv betv zanv nyei longc hnangv, yaac ndongc wuov nyei ziepc zuoqv dorh daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Mv deix naaiv horpc, mbuo zoux duqv zuqc, zoux duqv horpc haic. Meih njiec buonv haaix nyungc, meih duqv leiz yiem wuov nyungc. Mbuo njiec buonv haaix nyungc, setv mueiz daaih mbuo duqv leiz yiem wuov nyungc. Mbuo njiec buonv yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei hnyouv zungv yiem wuov. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Gong-Zoh 20 zaang. Gong-Zoh Ging-Sou mbuox mbuo yiem 20 zaang 35, mv baac doqc mv dorng, doqc ndau wuov nyei ndaamv-buonc yiem wuov mbu'ndongx mingh. Ging-Sou gorngv, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Ih zanc yie yietc nyungc yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie haih zoux duqv. Yietv bieqc siang-hlaax taux yie ndau wuov maaih buonc fongc horc nzuonx bun Tin-Hungh yie nyei ziepc buonc baeqv. A'hneiv gauh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie ih zanc maaih buonc duqv hinc yie nyei sienx fim fongc horc dengv Ziouv Tin-Hungh nyei gong, fiev check fongc horc bieqc bun jiu-baang. Haiz a'hneiv gauh zinh ndaangc nor gengh se ndau wuov fiev check maaiz ganh nyungc duqv nyei, mv baac fongc horc bun jiu-baang naaic haiz aqc gauh maiv haih fiev deix nyaanh. Ih zanc naaic haiz ndau wuov nyei benx yietc buonc yie a'hneiv nyei duqv maaih buonc caux jienv jiu-baang fu-sux Ziouv Tin-Hungh, aengx maaih buonc hinc mbuo buoqc zaangc nyei yiem zinh yiem nyaanh. Hnangv nor, Ziouv Yesu nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Hnangv nor mbuo bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc a'hneiv jienv bun, njiec jienv bun. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv aqv, meih bun yie daaih camv gau, yie duqv longc camv gau, mv baac yie bun Tin-Hungh nzuonx nyei buonc corc zoqc nyei mbuo naaiv hnangv. Naaic mbuo a'hneiv jienv fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac a'hneiv jienv zipv mbuo nyei waac, mbuo nyei ndau wuov zinh nyaanh. Mv yiemc Ging-Sou mbuo doqc maac nyei, mbuo haaix zanc ndau wuov yaac a'loc haiz deix nyei. Taux Maa^laa^ki Ging-Sou da'3 zaang da'10 yiemc, mbuo aengx juangc jienv mangc hnangv lorqc. Mv deix naaiv mbuo haiz jiex nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc buonc, ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei nyaanh lamz. Ziouv Tin-Hungh nyei nyaanh lamz yiem naaiv jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh nyei nyaanh lamz yiem mbuo nyei jiu-baang. Mbuo mangc jiex daaih wuov cing-jaa youz taan mbuox mbuo taux mbuo yietc zungv gapv daaih nyei zinh nyaanh, mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh, ih zanc mbuo aengx zengc njiec mbu'ziex. Mv deix naaiv benx Tin-Hungh nyei nyaanh lamz. Mbuo yietc zungv gapv daaih, mbuo yietc zungv hlo faix, mbuo yietc zungv gapv daaih, camv zoqc mbuo gapv daaih aeqv, benx Ziouv Tin-Hungh nyei nyaanh lamz. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei nyaanh lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv, weic bun jiu-baang maaih dorngx longc, maaih sai longc. Gunv seix yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi lungh gaengh, weic meih mbuo koi nqoi lungh gaengh, lungh nyei gaengh dox camv nyei, camv haic njiec meih mbuo, bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Ih zanc gox daaih mangc ndau wuov zeiv lauh, mangc nzaangc lauh nor, dangh cuotv wuom-mueic daaih zoux bun m'zing m'njang, doqc nzaangc yaac doqc mv nangc tong dapc aqv. Ndau wuov nyei maaih deix nzaangc yiem wuov mbuo ganh yaac jaa. Maaih deix nzaangc yiem jienv wuov nyei mbuo yaac doqc ndau wuov nqenx jiex jaax mi'aqv, nqenx jiex mi'aqv. Se oix zuqc bieqc hnyouv gorngv jiez gorn butv deix mienh gox baengc aqv. Eix leiz se Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh, tengx duqv Tin-Hungh nyei gong, tengx duqv jiu-baang nyei gong, tengx duqv lingh wuonh nyei gong, aengx tengx duqv mbuo nyei sienx fim henv faaux. Hnangv naaic mbuo maaih buonc a'hneiv yiem fongc horc nyei jauv, maaih buonc a'hneiv yiem mbuo nyei ziepc buonc baeqv, biux mengh mbuo nyei sienx fim yiem haaix, biux mengh mbuo bungx laangc haaix dauh, biux mengh mbuo bungx laangc haaix nyungc. Mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh nyaanh. We all can worship the Lord through our wallet, through our finance. Maiv dungx guon mbuo nyei nyaanh mbuoqc bun jiu-baang. Do not close your wallet for the church. Maiv dungx guon mbuo nyei nyaanh mbuoqc weic kuv fienx nyei gong. Do not close our wallet for the work of the gospel. Maiv dungx guon mbuo nyei nyaanh mbuoqc weic mbuo nyei hmuangv doic. Maaih mienh zornc duqv camv nyei, mbuo ganh longc hungh heic nyei, mv baac longc weic jiu-baang nyei gong nor haiz aqc nyei, longc weic nyei wuov kuv fienx nyei gong haiz aqc nyei. Aengx maaih deix longc weic hmuangv doic nyei gong haiz aqc nyei. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh mingh caux mienh maaiz yietc gorngc diuv 200, 300 daaih hopv duqv nyei. Mbuo hmuangv doic mv duqv caux mbuo hopv yaac aqc, ninh mbuo yaac mv oix caux mbuo hopv yaac aqc lorqc. Mv baac yietc gorngc diuv Ziex baeqv nyei mbuo yaac ndo wuov nyei siev duqv longc nyei, mv baac mbuo longc deix baav weic m'hmuangv doic. Taux Valentine nyei ziangh hoc maaiz deix biangh, ndo wuov maaiz deix nyanc hopv haaix nyungc kuv nyei daaih caux jienv juangc jienv nyanc, mbuo yaac haiz zoux mv duqv siev mv duqv, mv baac mbuo mingh njiec buonv fai mbuo mingh maaiz yiem ganh nyungc dongh mv lamh longc wuov deix, mbuo yaac haih zoux duqv nyei. Mv zeiz gorngv taux mbuo yiem naaiv, mv baac maaih mienh haih zoux duqv nyei. Se gorngv gorngv zuqc haaix dauh tov Ging-Sou nyei waac fingv mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux da'betv yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, naaiv se zuangx caux siou nyei leiz, tengx mbuo bieqc hnyouv taux zuangx caux siou nyei leiz. Mbuo zuangx mbuo njiec buonv haaix nyungc. Da'luoqc yiemc, jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Naaiv benx zuangx caux siou nyei leiz. Mbuo mv zuangx, taux ziangh hoc mienh siou, mbuo mv maaih buonc siou, weic zuqc mbuo mv duqv zuangx. Se gorngv mbuo njiec buonv yiem Tin-Hungh nyei gong, mbuo njiec buonv yiem jiu-baang nyei gong, mbuo njiec buonv yiem lingh wuonh nyei gong, mbuo njiec buonv yiem kuv fienx nyei gong, mv maaih yietc dauh ndortv buonv. Yietc dauh yaac mv maaih ndortv buonv. Jangx taux jiex daaih wuov fu waac njiec gorngv taux ndau wuov nyei, ninh duqv nyei nyaah ninh horpc zuqc bun Tin-Hungh ziepc gouv yietc gouv, ninh mv bun liuz, ninh daaih maaih dorngx daaih bun ninh ndortv nyei. Ninh daaih mv duqv deix nyaanh weic zuqc mv zeiz ninh nyei buonc. Yie jangx taux yie ganh mv baac njiec yie baac duqv ziex nzunc hnangv nor. Wuov haiz, naaiv haiz ziev mv duqv bun, ziev mv duqv bun. Aav dangh meih daaih maaih ganh norm dorngx bun meih ndortv nyei, ndortv zungv corc aengx gauh camv jiex. Ging-Sou gorngv seix mangc gaax maah, ninh za'gengh seix gengh buangh zuqc mbuo za'gengh duqv ziex nzunc nyei. Gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, Tin-Hungh beu goux mbuo, maaih ziex norm dorngx mbuo mv zuqc ndortv, mbuo liemh maiv jangx zuqc. Mbuo mv zuqc ndortv liuz mbuo za'naaic mv jangx zuqc gorngv, o, naaiv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo liemh mv zuqc ndortv, mbuo liemh mv jangx naaic. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo ziex norm dorngx mbuo mv zuqc ndortv wuov, maaih camv gau, mbuo mv buatc liuz mbuo za'naaic mv laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, ih ndorm mbuo mangc nyei wuov Ging-Sou waac se bun mbuo jangx taux yie duqv taan mbuox mbuo se bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv benx ih ndorm nyei houx-dauh nyei waac. Aengx mbuo dorh nzuonx jangx nyei waac, bun mbuo jangx taux nyei ih ndorm zunh doz waac se, da'yietv, bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Bun Yesu gunv meih nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv zeiz bun Yesu gunv mbuo nyei hnyouv, ganh dauh ganh nyungc gunv mbuo nyei hnyouv nor, gunv mbenc jienv hnyouv, maaih norm ziangh hoc ndortv hnyouv camv. Maaih norm ziangh hoc mbuo oix mun hnyouv camv. Maaih ziangh hoc mbuo gengh maiv lamh hnamv. Mv baac se gorngv mbuo bun Ziouv Yesu gunv mbuo nyei hnyouv, nyungc-nyungc mbuo ndortv nzengc, mv baac mbuo nyei hnyouv qaqv yiem nyei. Mbuo nyei hnyouv qaqv yiem nyei, mbuo haih jiex duqv mingh, haih zoux duqv mingh nyei. Da'nyeic, bun Yesu gunv mbuo nyei liqc. Bun deix ziangh hoc Yesu, bun deix ziangh hoc mangc Ging-Sou, bun deix ziangh hoc yiem daux gaux, bun deix ziangh hoc yiem buoqc zaangc. Da'faam, mbuo nyei take away se bun Yesu gunv mbuo nyei nyaanh mbuoqc. Tin-Hungh bun mbuo haih zornc duqv camv, mbuo a'hneiv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei bun nzuonx Ziouv Tin-Hungh camv. Mbuo haih zornc duqv zoqc, buangv hnyouv buangv eix nyei bun dongh wuov mbuo duqv zipv nyei buonc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux.